Szkoły Olimpijskiej w Cerkniewo, w Władysławowie. Wielkie brawa! To tam przygotowywali się na spróbowanie nasi samorządowcy. Jeszcze przed meczem Polska-Szwecja pokonali Polskę, po czym właśnie wzięli się do boju i wygrali ze Szwedami 2-0. Także naszą drużynę wsparł Bartłomiej Śledek z Wejherowskiego Klubu Kulturystycznego i Sportowego Apollo, który trenował właśnie trochę zawodników, żeby wyglądali trochę lepiej nam się spisywali tutaj dzisiaj. Także proszę Państwa, przede wszystkim przywitajmy także bramami naszych organizatorów. A jeszcze przepraszam, ominąłem jedną osobę, bo nie była jej wcześniej, czyli zapraszam przedstawiciela także OSP Wejherowo, Krystiana Szajnowskiego. Wielkie brawa! Jak widać, przygotowany do tego, żeby w każdej chwili wrzucić z siebie te spodenki i ruszyć na akcję. No i organizatorzy, proszę Państwa, tych, którzy także nam to wszystko dzisiaj przygotowali, czyli przedstawiciel powiatu starostwa powiatowego w Wejherowie, a zarazem radny gminy Wejherowo, Piotr Cyrowski. Wielkie brawa! I gospodarz także tutejszego obiektu, chociaż honorowy, bo honorowy prezes Gryfa Wejherowskiego, zarazem kapitan drużyny, radny miasta Wejherowa, pan Rafał Szlas. I najważniejsza osoba, która dba o taktykę, która już nieraz pokazała tym właśnie Państwu, jak należy wygrywać, jak należy właśnie przygotowywać się do meczu, czyli trener zespołu, pani starosta Gabriela Lisius. I o takie uroczyste otwarcie oczywiście zaproszę panią starostkę i także przedstawiciela drużyny księży, czyli pana księdza proboszcza. Zapraszam serdecznie i oddaję wam mikrofon. Szanowni Państwo, cieszymy się bardzo, że jesteście z nami w tym wspaniałym dniu święta wolności, święta wielkiej radości. Dziś tą naszą radość wyrażamy też poprzez mecz. Zebrały się dwie wspaniałe drużyny, przygotowane, które będą grały dla Karola. Karol niestety nie może być dzisiaj z nami. On ma swoją walkę, a my będziemy dla niego walczyć o gole do bramki. Drużyna przygotowana? Poprosimy panią Karolinę do nas, bo jak zwykle przygotowaliśmy piłkę dla Karola z podpisami wszystkich uczestników. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Chrystus. Pani starosta mówi, witamy dobrze, że jesteście z nami. I ja mówię, witamy dobrze, że jesteście z nami. No, także witamy oczywiście wszystkich serdecznie na tym meczu. Panu Korusi z dłoni, z kapitanem drużyny przeciwnej. Także cieszymy się, że możemy się spotkać. Witamy całą drużynę naszych przeciwników. Pozdrawiamy ich serdecznie. Wielkie oklaski dla samorządowców. Jestem pod wrażeniem ilości, naprawdę. Tak, to jest drużyna ilość. A tu jest drużyna jakości, prawda? Taki żart. Cześć Boże, witam Karolinę. Cześć Boże,